Privilege and honor to be here in the house of God today. Pasian inn sungah tuni hih bangin ah ka om theih pen nakpi takin ah ka lungdam hi. And it's certainly good to be here with the Zomi Pentecostal Church family. Zomi Pentecostal Church innkuan tawh hih bangah omkhop nuam ka sa mahmah hi. And all of the guests from many other cities and communities in America. Mun tuamtuam pan ahi zongin pawlpi tuamtuam pan a hong paikhawm na vek khempeuh kong muh tak ciangin ah ka lungdam hi. We certainly want to welcome all of you to the great state of Tennessee. Na vek khempeuh in ah hih lai mun san Tennessee State ah kong cusu hi, kong welcome hi. And the apostolic message has been in this state for many, many years, about 100 years. Hih Tennessee State ah sawltakte upna a kigen zawh kum tam mahmah ta in ah. And so we feel that sweet touch of Jesus in this place today. Tuni in ah zong tua mah bangin ah mi tampi takin ah Kha Siangtho i hanga nopsakna i ngahnate ka muh ciang ka lungdam hi. We give honor to Pastor Leon. Sia Michael tungah nakpi takin ah zahtakna kong pia a. And we give honor to all of the ministers that are here in the assembly today. Hih pawlpi sungah Pasian nasem khempeuhte tungah zong zahtakna kong pia hi. And we're so happy to have your acquaintance and your friendship. Na kilawmtatna na siam dan uh ahi zongin ah na inntek leng na do siam dante uh tungah nakpi takin ka lungkim mahmah hi. Now, I've never been to Myanmar. Kawlgam ah khatvei zong ka pai ngei loh hangin ah. But I feel like I've been there today. Kawlgam ah pai mah bang ka kituat hi. And we appreciate your beautiful atmosphere and expressions of worship and praise unto God. Pasian min na phat ziate uh ahi zongin ah, na omdan ziate uh ka muh tak ciangin ah Pasian hoihna tampi ka mu hi. Now, heaven is gonna be a wonderful place. Vantung i cih pen a lamdang mahmah, a nuam mahmah ding mun hi in ah. Because they're gonna come from every tribe and every tongue and every nation. Bang hang hiam cih leh vantungah pau namcin, minam namcin om ding hi. And the family of God will be together in one place at one time. Pasian mi khempeuh mun khatah, hun khatah omkhawm ding hi man ah nuam mahmah ding hi. And I'm going to look forward to that wonderful day. Tua pen i mailamah i lamet hi in ah, ka lamet hi in ah. But until that day comes, a hun hong tung takpi ding hi. We will worship God down here on this earth together. Hih leitung mahmah zong Pasian phatkhawm in ah biakhawm dingte hi i hi. Are you thankful for the wonderful baptism of the Holy Ghost? Pasian Kha Siangtho tawh na kidim nuam uh hiam? Have you been filled with God's beautiful Spirit? Pasian Kha Siangtho tawh na kidim na hiam? There is nothing like it upon the face of this earth. Hih leitungah tua zah sangah a nuam zaw om nawn lo ding hi. And it is the only thing that really matters. Nam khat bekbek om in ah. Politics do not matter. Nainganzi hang zong hi kei. Nationalities do not matter. Gam tuamtuam hang, thu tuamtuam hang zong hi kei. Economy, it doesn't matter. Sumzonna, paizonnate hang zong hi kei. The only thing that is important is to know the Lord Jesus Christ. Jesu Khazih theihna bek hi a thupi leitungah. Are you thankful for that? Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Let me just take a moment to read a scripture to you on this very special day. Tuni ni thupi ni mahmah hun ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. I'm gonna read from Genesis chapter 28. Piancil lian 28. And I know that this is a day of dedication for this church building. Tuni pen biakinn ap ni ci-in ah ka thei a. When you dedicate something, you set it apart for a specific purpose. Na khat peuhpeuh i ap tak ciangin ah deihna lianpi khat tawh a ki-ap hi. And this day, this house of worship is dedicated to the name of the Lord Jesus Christ. Tuni in ah hih mun san i ap pen Jesu min tawh Jesu tungah i ap ahi hi. And the message of the New Testament. Lai Siangtho thak i gennop bulpi in. And that message is this. Tua in hih ahi hi. Repent. Mawhna kisikkikna. And be baptized, every one of you, in the name of the Lord Jesus Christ. Mawhnate hong maisak theihna dingin Jesu Khazih min tawh kituiphumna ahi hi. For the remission of sins. Tua pen i mawhna hong maisakna ding ci hi. And you shall receive the gift of the Holy Ghost. Na mawhna pan kisikkikin Jesu min tawh na kituiphum a leh Kha Siangtho piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh ci hi. And you will speak in other tongues as the Spirit gives utterance. Pasian in ah letsong hong piak mah bangin ah kam tuamtuam na pau ding uh hi ci hi. And that is the message that we preach. Tua pen eite i gen bulpi ding ahi hi. That is the message of the United Pentecostal Church. Tua pen UPC te i gen bulpi ding zong hi. We are in 212 nations and territories in the world. Tu laitakin ah leitung bup ah 212, gam 212 ah pawlpi kiom ta in ah. And there are over 4,500 congregations in United States and Canada. 4,000, 4,000 val tham Canada le United States ah, US ah kiom in ah, pawlpi, local pawlpi kiom in ah. And we have a responsibility to reach the world with this saving message. Tua ahih manin ah hih lungdamna thupicing tangko khia dingin ah mawhpuakna i nei hi. We have that responsibility. Nang le kei in ah mawhpuakna i nei hi. Amen. But we don't do it in the power of man, but in the power of God. Mihingte vangliatna tawh gen ding hi lo hang a, Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh gen ding hi. That is the greatest power in all of the world. Leitungah vangliatna a nei penpen tua Pasian hi. There is none other name under heaven whereby we must be saved. Eite khempeuh gupkhiatna i ngah theihna dingin ah min dang om lo in ah. And that name is Jesus. A min khat bek om a, tua in Jesu min ahi hi. In Genesis chapter 28, Piancil a lian 28na ah, there is a story of Jacob. Jacob i tangthu mu hi hang. He had a dream. Mang khat man hi. The dream came from God. Tua a mang mat pen Pasian kiang pan a ngah hi in ah, mang a mat hi in ah. He saw a ladder that was set up on the earth. Kahlei a kikoih khat mu in ah. But it reached all the way to heaven. Tua kahlei in ah van dawn ban hi ci hi Lai Siangtho in. From earth to heaven. Leitung panin ah vantung dong a ban to kahlei mu hi. You can get in an airplane, but you can't get all the way to heaven. Vanleng tuamtuam tawh leng thei mah ni a, yang vantung dong taktak a leng thei vanleng om nai lo hi. You could get in a rocket ship, but you could not get all the way to heaven. Rocket pen zang mahmah in ahi zongin ah vantung taktak Pasian omna a tung zo rocket om nai lo hi. But God showed Jacob a ladder that went from earth and connected to heaven, the abode of God. Ahi zongin ah Pasian in ah kahlei, leitung pan a kikhungto van dawn a pha musak hi. And he saw the angels of God going up and down the ladder. Jacob in ah vantungmi a kahto a tuaksuk mu hi. From earth to heaven, earth to heaven. Leitung pan kahto in ah vantung pan tuaksuk kik, a kahto a tuaksuk mu hi. Heaven to earth. Vantung panin leitung. This was a ladder unlike any other ladder. Hih kahlei omzia pen kahlei dangte tawh kilamdang in ah mihingte kahlei omzia tawh kibang lo hi. Now I'll read Genesis 28:16. Piancil a lian 28 a neu 16na. Tua ciangin a ihmutna panin Jacob khanglo a, hih lai munah Topa om taktak hi. Keimah in tua thu ka thei kei hi, ci hi. He awoke and he said, "Surely the Lord is in this place." A khanlawh ciangin hih lai mun sanah Pasian om taktak hi, ci hi. The Lord is in this place. Pasian pen hih lai mun sanah om takpi hi. God dwells in a place. Pasian pen mun a luah Pasian hi. And he was afraid, the Bible said in verse 17. A neu 17na, amah lau a ci hi. And he said, "This is none other but the house of God." Hih mun bangzah in lamdang, hih in Pasian inn lo a dang hi lo a. And this is the gate of heaven. Hih in vantung kongpi ahi hi, ci hi. This place is more than just brick walls. Hih mun san pen inn kilam maimai cih bang hi lo hi. It's more than just a carpet on a floor. Carpet a kikhung ziau, tua sangin ah zong a khiatna lian zaw lai hi. It's more than just shingles on the roof. Hiah a tungkhuhnate hoih mahmah, a kila hoih kei ahi zongin tua sangah a lamdang zaw khat om lai hi. Jacob called that sacred place the house of God. Hih mun san pen thusim khat hi inteh, ci-in ah Jacob in ah Pasian inn hi, ci hi. And this day you are dedicating this building to be the house of God. Tuni in ah hih lai mun san i apna pen Pasian tenna inn dingah ap i hi hi. The house of God. Pasian inn. And he also said, "This is the gate of heaven." A cih lai khat bang om hiam cih leh hih inn pen Pasian kongpi, Pasian hong paina kongpi hi ci lai hi. Do you understand what I am saying? Tua ka gente na telsiam uh hiam? The house of God becomes the gate of heaven. Pasian inn i cih pen Pasian i hong paina kongpi hi. You don't go to Walmart to find the gate of heaven. Vantung a pai a, a vantung kongkhak zon ding hi lo in ah. You don't go to Home Depot and find the gate of heaven. Mun khat peuhpeuh depot tuamtuam ah, sai tuamtuam ah vantung kongkhak kongte zong kei un. But if you want to find the gate of heaven, Pasian i kongpi na zon nop, na muh nop taktak leh, you've got to come to the house of God. Hih lai mun san hong pai in. You've got to come to the house of God. Hih lai mun san hong pai in. You've got to feel that wonderful, sweet Spirit of Jesus. Hih lai mun san pai lecin Pasian Kha Siangtho tawh na kidim ding hi. You've got to feel the anointing of the Holy Ghost. Pasian sathau nilhna na ngah ding hi. And the power of God. Pasian vangliatna na ngah ding hi. The presence of God. Pasian ompihna na ngah ding hi. Will come down in our midst. Hih lai mun san ah na mu ding hi. And we will feel something we never, ever felt before. Khatvei mahmah zong na kidim ngei loh kidimna khat hih mun san ah nei ding hi teh. 55 years ago, Kum 55 paisa lai-a, I was in my home church, a building something like this. Ka pawlpi hih dan tawh kibang phial khat om in ah. And something beautiful and wonderful happened to me. A lamdang mahmah ka tuahkhak. I had already obeyed the gospel by being baptized in Jesus' name. Jesu min tawh zong kituiphum khin, Pasian deihna bang kalsuan khin mah ing. But one night, God filled me with the baptism of the Holy Spirit. Nitak khat pen a lamdang mahmah Kha Siangtho tawh kidimna khat ka nei a. And I began to speak in other tongues. Kam tuam pau ding ka kipankhia hi. And I want you to know something today. Tuni in ah kong gen nop khat ah, The gate of heaven swung open. Pasian kongpi hong kihong takpi mah in ah. And I felt and experienced something I never had experienced before. Ka nuntakna ka theihkhak ngei nai loh, tua ni-a ka theih khat om in ah. I felt heaven come down into my soul. Vantung pen keima i nuntakna sungah hong tuaksuk zahkhawm in a khansa hing. Have you felt heaven come down into your soul? Vantung nopna taktak nang i kha, na nuntakna sungah na khansa ngei hiam? The house of God. Pasian inn. Jacob took anointing oil and anointed that stone that day. Jacob in a suangtum khat la in a sathau sung in ah. He called it the house of God. Pasian inn cih a min phuak hi. A sacred place. Tua mun san pen a mun siangtho khat hi in ah. And when you dedicate this church building in a few minutes, Hiah, hih biakinn Pasian min tawh i ap laitakin ah, this is not just going to be any building. Inn dang maimai tawh a kibang thei lo ahih lam pen phawk ding hi hang. This is going to be a place that is dedicated to the glory of God. Pasian vangliatna tawh a ki-ap inn cih pen phawk tawntung ding hi hang. Let this be an anointed pulpit. Pulpit pen Pasian min tawh a ki-ap pulpit hi. An anointed altar. Hiate zong a ki-ap hi. Anointed instruments. Music van khiam zong a ki-ap hi. Anointed baptistry. I tuiphumna zong Pasian min tawh ki-ap hi. Anointed pews filled with people praising God. Mipi khempeuh zong Pasian min tawh ki-apte hi hang. Do you love to praise the Lord? Praise the Lord, ci Pasian min phat hi hang. Do you love to sing worship and honor unto God? A ngeih mahmah late sa in a Pasian pahtawi hi hang. Let us stand together and praise Him with all of our heart right now. I vek khempeuh dingto in a Pasian pahtawi khawm ding hi hang. Lift up your hands unto the Lord. Na khutte lamto Topa pahtawi khawm. Shout aloud unto the Lord your God. Praise the Lord. Hallelujah. Glory! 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 Hallelujah, hallelujah. I vekin awngin Topa pahtawi lai ding hi hang. Khut beng Topa pahtawi khawm lai ding hi hang. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Amen. Brother Beckton, please come forward and greet the congregation. They are ready to receive the word of God. Come forward, please. I vekin tu kik lai phot ni tawm bei. Please.